Oh no! Yahoo! Medong speaking. So good morning guys, odokké silo appíng kalopé happy Holi. Odokké so okkokko lenyeji appídém léngkanye, odokké ngolukké débkai ko odokké birthday silo, odokké singge so appíng video dém skip mapé kala dutoka. Odokké guys, stage dé soibong, odokké sowung sinum pura dhamaka party lenye, odokké bulukké Arunachal sokké singer sin giyém dak, so nolum sinum aiyopé aikangkanopé léngkan bipé okkokko lenyeji okko lenmaji, odokké sampana bonai tak bonai stage dém, so nolum ajo. Martin भी कर दो। हाँ, मामी को पहले दो। हाँ, चलो। जरा सा खाओ। Kilo, kilo, थोड़ा सा। मतिन को, मतिन को। भाई को खिलाओ, भाई को। Video का देखा दे। अंदर वाला मिलाई रे। बाबू का। वाह। नहीं मिलाई क्या? Medong speaking. Finally, yumaka abo odokké kalai nolu pura dance solil dung, karang lokké ganggel nolum léngkan ibo. Okkokkomai kabék suda kosong guys. Thit. Duma bosong room olup gai go. Thit. Mood off ka. Happy Holi बोलो सबको। Happy Holi. Happy Holi. ये देखो, दादी माँ पूरा होली खेल के। चलो, लगाएगा तुमको। हम नहीं चाहिए। लगाओ एक बार। नहीं लगाएगा। लगाओ तुम। ठंडा है बहुत। बहुत ठंडा, ठंडा है, तो लगा। मैं सुंदर हो गया बोल रहा है, मेरे को लगा दिया ये देखो। वाह, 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 वाह। हो गया, हो गया, हो गया। नहीं हुआ है। हो गया, Happy Holi, Happy Holi. Happy Holi. बहुत ठंडा है। Happy Holi. मुझे भी लगा दो ना, तुमको लगा दिया ना, ऐसे लगा दो। तुमको लगा दिया। हाँ, हम भी तो लगा दिए। Happy Holi. Happy Holi. Happy Holi. Happy Holi. मैं तुमको दिखाता हूँ। Pura tani kali podong ola dugang ganggu. So, stage tale do. Lupa kisa sugela. Enjoy ko supa. Hey guys, ngolu video dém besi arai moge mabo. So, dekko soman nirman, dekko enjoy toku ngolu. Odokké jodi nolu soman nirman nam nam kale dang ngolu comment box do lubilang.